Le pardon de la reine Anne. Poème dit par Mademoiselle Delvert, de la Comédie Française, pour les Bretons de Paris. Mona, Mona, demain c'est l'aube douloureuse. Demain je m'en irai sur la route poudreuse, et la lande et l'enclos plein d'ombre et le palu, qui s'ouvre au vol lassé de la brune macreuse. Et ta bouche et tes yeux, je ne les verrai plus. Je ne les verrai plus, Mona, douce lumière. Ta bouche est comparable à la rose trémière. Les abeilles prendraient tes yeux pour deux jasmins. Mais les temps sont passés de ma vigueur première, et l'aiguillon trop lourd s'échappe de mes mains. Regarde, dans un corps débile une âme veule, voilà ce qu'elle a fait de moi, la bonne aïeule. La terre, qui jadis gonflait mon bras puissant, tous ses sucs sont taris. La terre est morte, et, seule, la ville fait au sien des muscles et du sang. À la ville, du moins, tout travail vaut salaire. Ici, le grain qu'on sème est un grain de colère. Les paysans sont las de peiner sans profit. En vain, ils ont crié vers toi, Dieu tutélaire. Le vieux sol maternel ne nourrit plus ses fils. Combien de vous, Bretons, ont tenu ce langage, et combien sont partis, légers de tout bagage, vers la cité d'or et de fer, sous ces halles trépidantes criait l'humaine angoisse. Combien ont déserté leur tranquille paroisse pour s'engouffrer dans cet enfer. J'ai vu dans les faubourgs passer vos troupeaux mornes, combien qui s'affaissaient, vaincus, au coin des bornes, combien que guettait l'hôpital, combien qui, pour donner le change à leur misère, entre leurs doigts noueux roulait un vieux rosaire, débris du mobilier natal. D'autres, sur le comptoir des marchands de vertige, tel l'épi que l'averse a couché sur sa tige, laissaient retomber leur front las, ou, cantonnés à la voix d'un tribun populaire, sous leurs noirs bourgerons fouillaient avec colère, pour y tâter leur coutelas. Mais tous, les révoltés, les croyants, les malades, le grabataire avec le tenteur d'escalade et l'alcoolique au rire amer, jeunes ou vieux, dans la prière ou dans l'orgie, tous sentaient par moments la même nostalgie, monter en eux comme une mer. Une mer de silence et d'ombre, mais si douce, que leur âme y glissait mollement, sans secousse, comme une barque au fil de l'eau. Mer étrange, sans un remous, sans une lame, qui ne troublait le battement d'aucune rame, qui ne mirait aucun falot. Ah, vers le paradis de leurs jeunes années, tandis que son courant, comme des fleurs fanées, les emportait avec lenteur. Dieu ciel et bleu, les doux paysages lunaires, qui traversaient les yeux de ces visionnaires, au fil du flot évocateur. Des toits gris se massaient dans l'ombre. Un clocher svelte pointait. C'était le soir, un soir du pays celte, plein de langueur et d'abandon. À cette heure ineffable entre toutes les heures, où les vierges de Bresse regagnent leur demeure et s'en reviennent du pardon. Au rythme lent d'une très vieille cantilène, elles passaient, embaumant l'air de leur haleine, le long des genêts épineux, et, de voir onduler leur coiffe de batiste, un biniou lointain, mystérieux et triste, tout bas se lamentait en eux. Ce biniou plaintif et tendre, vous allez de nouveau l'entendre, mais non plus en rêve, non plus comme ces rumeurs étouffées que le vent chasse par bouffées sur les eaux mortes des palus.
Ô paria de la grande ville, ployé sous un labeur servile, dans les usines des faubourgs, terrassiers, chauffeurs, mercenaires, qui, dans les halles pleins de tonnerre, tanguaient comme des bateaux lourds. C'est dans l'aube d'un gai dimanche qu'elle va monter, claire et franche, la voix du magique instrument, la voix au troublant sortilège, dont les trilles et les arpèges pleurent et rient éperdument. Levez-vous, c'est aujourd'hui fête, aux francs courbés par la défaite, aux cœurs abreuvés de dégoût, puisque, rêvés à votre bagne, vous n'alliez pas à la Bretagne. La Bretagne est venue à vous. Sur ce sol chanté par vos bardes, les binious et les bombardes peuvent s'en donner à plein cœur. Tréoris, Landes, Pavanes sont ici chez eux comme à Vannes, sous les hermines de Mercœur. Car Montfort est terre bretonne, ces murs que le lierre festonne furent vôtres au temps passé, au temps où la belle Yolande mariait la jonc de Hollande avec le chardon écossais. Il flotte encore sur cette terre un peu de l'âme héréditaire. Monsieur Saint-Yves y teint ses plaies, et l'on prétend qu'Anne la Brette, plus d'une fois, sous la coudrette, y mena ses branles follets. Sur ce perron tendu de mousse, qui la vit glisser, blanche et douce, dans son juste au corps de l'empas, finalement, d'âge en âge, vous viendrez en pèlerinage, baiser la trace de ses pas. Et quand, par les bleus crépuscules, dans la senteur des renoncules, monteront vos derniers ave, une voix de miel, sa voix même, vous dira la douceur suprême du pays enfin retrouvé. Et, les yeux brouillés, le cœur ivre, incertain de la route à suivre, là-bas, très loin, dans un vieux bourg, où toute clarté s'est éteinte, vous croirez qu'une cloche tinte pour annoncer votre retour.